Kuya, ano imo ngaran ngan taga diin? Akon ngaran hi Romeo Joel Umagdaw. Nawarayan Tango. Taga Barangay 13. Kuya, adi akon pakiana. Kay parehas man kita Waray, hano. Ha tanan nga mga Waray, taga Samar ngan Leyte, hain nga lugar it pinakamagrasa ngan pinakamaghusay? Aw, siyempre, ta Catbalogan. Ta Catbalogan. Anong pruweba? Tuman, adi man, ako an vlogger. An nagbibidyo gihapon. Ay, ta kay aniya istorya kay taga Borongan kuno, kay taga Borongan ito iya. Kay sige na, kay duwa man kami ito. Sige na kuno kay adi kamo niyan ha Catbalogan, mga ano? Catbalogan, ngan gihapon. Ano nimo mga tipo ha babaye nga mga Waray? Ako, siyempre, karuyag ko buotan, tapos mga simple la. Amo la ito. Adi akon pakiana. So, pasok ako imo standard? Sige, basta waray nagbibidyo. O, kon may karuyag ka i-shoutout, i-shoutout. Shoutout ka la, amo na secret kami. Amo la ito.